Nuannaarutigaarput nalunaarutigissallugu oktoberip qulingani katersuiniartoqalermat. Peqatigiiffik Kalaallit Meerartaat katersuiniutilerpagut. Ataatsimoorutta allanngueqataasinnaavugut. Katuami pisorpassuaqassaaq. Air Greenland støtter hvert år landtængssamlingen. Det gør vi, fordi alle børn fortjener et rigt børneliv, og ingen børn fortjener svigt og ensomhed. Ilissi angerlarsimaffissinniittusi katersiniarnermi peqataagitsi. Tele Greenland qamani Hans Lyngep inersuani callcentereqarumaarpoq. Oktoberip qulingani sianeqattaarisi. Vi synes, det er vigtigt at støtte op om foreningen Grønlandske Børn. Vi i Tele-Post vil gøre alt for, vi kan slå rekorder i år. Unnuup ingerlanerani uku aliikkusersuissapput: Juaaka Lyberth, Varna, Angu Motzfeldt, Arctics, kiisalu Simon Lynge. Eqqaamallugu massakkumiit SMS-ilereersinnaagassi. Taamaattumik oktoberip qulingani peqatigiiffik Kalaallit Meerartaat tapersersoruk. Takuss. Massakkumiit katersuiniarneq tapersersoruk. SMS iggu A uunga 1810 aningaasat 50 koruunit tunniunniarukkit. SMS iggu B aningaasat 100 koruunit tunniunniarukkit. SMS iggu C aningaasat 150 koruunit tunniunniarukkit. Kiss me till we're feeling at one with